Prezidente Partidu CNRT hasoru malu ho Embaixadór Nova Zelándia, ko'alia kona-ba kooperasaun servisu entre nasaun rua. Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, simu Embaixadór Nova Zelándia, Philip Hewitt, iha sede Partidu CNRT, Bairru Grilus, hodi ko'alia kona-ba kooperasaun servisu entre Timor-Leste ho Nova Zelándia. Iha sorumutu ne'e, Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, Francisco Kalbuadi Lay. Hafoin enkontru ne'e, Xanana Gusmão hateten, sorumutu ne'e atu koñese malu di'ak liután, no oinsá iha futuru nasaun rua ne'e bele servisu di'ak liután. Mai para koñese malu, mai para ko'alia uitoan, termos gerais, kona-ba situasaun, kona-ba sira-nia programa kooperasaun, di'ak tebes, governu di'ak, prontu, i ne'e, nu'udar partidu, iha hela eleisaun permanente, kuandu iha eleisaun maka pozitivu, entaun sei ko'alia ho sira hodi hadi'a di'ak liután ka aumenta tan sira-nia kooperasaun iha áreas barak. New Zealand. Biban ne'e, Embaixadór Nova Zelándia entrega prezente ba Kay Rala Xanana Gusmão, molok fahe malu. Jimmy Fernandes, Joel da Costa, GMN.